Pada setiap pemilihan satu unit sound C, Anda akan mendapatkan unit utama, probe, ultrasound gel, baterai A2 2 piece, CD, kabel data, SOP, buku manual bahasa Indonesia, test report, packing list, warranty card, dan user manual. Berikut adalah prosedur pengoperasian sound C. Buka penutup baterai. Pasang baterai A2 sesuai dengan kutubnya. Tutup kembali penutup baterai. Pasang probe dengan menghubungkan kabel USB pada unit utama. Berikut adalah petunjuk penggunaan sound C. Beri ultrasound gel pada probe dan perut. Tekan tombol power. Maka akan muncul hasil pembacaan.